Jukut Ares misi ka Pundung. Artiné? Yén ngalih Polres pasti uling Badung. Iya. Ya, bener, sanggup. Bener. Om Swastiastu. Om Anugerah Pratapa Yantu Wiswanta. Artiné? Semoga pikiran baik datang dari segala arah untuk menjelang pesta kesenian Bali. Betul, yang ke-45. Betul, hebat. Cang nak runtang, Bayu cang. Tadi runtang. Hah? Runtang ya, kan? Apa itu nih? Rame. Angkat semua saut. Masa ini? Kalau siap, kalau tahu. Ada sini dalam tajam ini. Tapi ya, tajam tuh. Kayak gitu. Nih, artinya kita harus memperkenalkan diri. Pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Maksudnya ya? Kenalan. Oh, kenalan. Ah, ini saudara yang matur, yang mau memperkenalkan diri, wastan titiang Mincel Gumincel, S.Pd.H. Yes. Mau titel sih? Yé, walaupun saya hidup sebagai nelayan, saya harus nggak titel. Oh, walaupun hidup sebagai nelayan, titel sih S.Pd.H. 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 itu apa nih? Sarjana penuh dengan hambatan. Pas. Pas. Padahal ci sembilan, ci kepasih hambatan ci yu. Yé, walaupun begitu, cang sebagai nelayan, tapi gaé cang dua. Maksud sih, ya? Yé, cang magaé di bank. Hés, tadi nelayan magaé di bank. Yé, sampai ngacang nelayan. Oh, sampai. Kerjaan utama cang di bank. Di bank? Oh, luung. Bagian akunting. Luung dong. Yé, akunting ngerangkap sebagai brankas. Di nyangkopis. Di bank si akunting, si nyangkopis. Cocok. Luung. Di bank, di bank itu cuma kayak bank bangunan. Apa? Di bangunan. Di bangunan? Oh, ada caci di bank. Kan ini, mana lu? Ini. Akunting orang sih. Akunting. Akunting itu? Angkut-angkut dan tinting-tinting. Kok di brankas ada mas ngejahit? Brankas tuh barang bekas. Selain cang sebagai kuli, cang juga duduk-duduk botol. Duduk botol Aqua. Ini Mbak punya tuh botol Aqua di belakang. Oh, pantes ci duduk. Cang duduk. Tuh adéné kawan ci. Oke. Ada ci jelek tuh. Jelek tuh. Sing. Luung. Tuh, luung. Luung itu. Janganlah buang sampah sembarangan, kawan ci. Betul. Oh. Betul. Apalagi ini mau pemerintah mengajarkan kita. Benar. Mengajak masyarakat untuk tidak membuang sampah sembarangan. Jagalah kebersihan napas sebelum, sebelum, sebelum daki. Ada sebelum daki, bukan? Coba ci mikir. Oke. Yang mana bersih, daki apa kedas? Yang mau bersih, kedas. Kedas kan? Oh. Nah, coba. Apa masalah itu? Ya, sing ada masalah. Ci nawang bangkung. Nawang. Lu mau ya? Eh, ci, jangan ci. Eh, tapi aku sebagai nelayan, bener. Ya, ci kan nelayan. Nelayan. Jauh suut kan dari nelayan. Tapi suut. Suut, Cak. Ih, nelayan tuh bagus tuh, Ci. Gua suut, apalagi mancing suut, Cak. Tapi suut. Ci tidak maju. Ih, Ci, oh, mancing ci luwung. Oh. Man, gede-gede pasti maju ekonomi ci. Sing idang maju. Tapi sing idang. Nyumpling, nyemplung, saya mancing maju. Iya, di muka no. Ci mancing edas. Maksudnya maju, ekonomi maju. Oke. Tapi ci, ini harusnya ngerti. Benar. Tapi ngomong-ngomong, nggih, nggih, nggih. Yang di pasih tuh, benar, harus bisa raga menjaga kebersihan. Benar. Kalau jadi, Pak, tepuk tangan untuk lulu katukan tuh. Ben sadar dong, Aji. Iya. Di ngentung lulu tuh. Hah? Bisa boleh-boleh, Ben. Benar apa sih? Yes. Nah, ini mau perlu waspada nih. Tuh. Ada ngitung lulu ke tukad pasti berpikir ya. Iya. Tadi ada tukad kan ada lulu ke TPA nih. Ada kita kan mau jalan nih. Sampah itu tidak boleh kita buang ke sungai. Benar. Karena kalau kita buang ke sungai, maka akan berakhir di laut. Di laut nanti nih. Ya, mau laut tercemar, ada bara bahaya, tsunami, musibah berkelanjutan. Benar. Jadi rugi. Bagus, iya, rugi. Apalagi kalau kita mancing. Bener, Ci. Kacang, Ci. Eh, iya. Pasukan ngalih umpan nih. Bener. Ke mangrove itu. Oh, di ini. Di mangrove. Oh, oh. Ya pas yo ngalih umpan, yo cocok lipi kacang, Ci. Cocok lipi. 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 Lipi kobra. Lipi kobra. Eh, berbisa tuh. Hah? Beracun aja tuh. Eh, gila. Nanti lo kan cocok lipi. Lipi. Lipi kobra. Ayo. Ajak motor lipi. Nanti dia motor. Bila perlu bahan sampah. Nanti bahan sampah. Hah? Lipi kobra kan liu bisané. Eh, bisa racun tuh. Bisa aku bisa kan ya, Ci? Coba. Ini mau makan. Kan cocok lipi, cocok lipi, langsung toilet tapi langsung penanganan pertama. Cocok kayak gitu. Cocok yang lipi kobra. Bisa cocok nih. Dibatis nih. Dibatis nih. Tahu langsung penanganan pertama. Bisa. Apa cak ke puskesmas? Pas. Kan di puskesmas di dalam pesawat. Iya. Mohon maaf, Pak, ini sudah digigit ular berbisa. Tidak bisa di sini. Langsung bawa ke rumah sakit. Rumah sakit? Berpikir kan. Maksud? Ya, ada nak gigit lipi kobra. Oh? Cuma kita bertahan hidup 30 menit. Begitu cototnya bertahan hidup 30 menit. 30 menit. Mulai tempat mencopot sampai ke puskesmas, mau 15 menit. 15 menit. Oh, ya, macan udah ke puskesmas, ke rumah sakit, mati lah macan. Iki yang terus tuh. Terpaksa alihkan lipi itu. Ini alih sih, masih macan sih. Si, dia macan lipi kobra tuh, orang kan nyopot, nyopot, tambah-tambah 30 menit. Eh, ada sih. Pertandingan sepak bola di sepanjang waktu. Sing, sing. Sing. Tapi nak tahu, kayak nak orang. Iya. Ya, nak ada nak cocok lipi. Oh. Terus dia tegur dia. Usah, tak, tak. Ya, batis sih cocoknya. Salah batis nih. Oh, masih mereka. Masih menek racun. Racun memang masih menek. Menek, masih menek. Boleh kasih itu. Ya, ada lima nih, cocok lipi. Cocok lipi. Lima nih, sa. Lima nih, sa. Ah. Terus itu, kapan kasih piye? Cek, mau nih cocok. Salah, mau nih. Penanganan mati itu. Nah, penanganan kayak gini. Ini sih cocok. Satpol, tapi canggih lah cara wajib. Iya. Nih, nak rumah, penglingsir rumah, nih. Bener. Yen ada nak cocok lipi, Hah? Sedot racun. Oh, yen ada misalnya bajak itu, ada bule itu cocok lipi, bawangnya sedot ya. Sedot. Jadi sedot. Eh? Di. Jual itu. Bener sih, orang yang ada cocok lipi, sedot. Oh, no. Masa kalau nak bajak sedot sih? Men? Yen ada pas itu, cek. Cocok lipi terus. Ah? Cek, cocok lipi. Ci, apa? Hah? Sik. Dos, sedot. Kone, yen ada nak cocok lipi sedot. Dos sedot, kan? Apa? Sabong. Nang sekolah itu. Bako itu. Tuh, masih masa. Masih masa. Tapi yang itu udah penanganan kok. Benar, penanganan apa? Antisipasi pertama. Pas. Apalagi ini punya, wih. Oh, ini kok sih namanya? Bagian bagus. Bagian bagus. Oh, oke. Dari berbagai daerah, teman. Benar. Apalagi udah tulis. Halo. Hello. Where are you come from? Where are you come from? Bungut sih, where are you from? Alamat, alamat. Where are you from? Where are you kompor gas? Itu harus. Where are you from? Where are you from? Australia. No. Oh. Austria. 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 Austria, Austria, ya, ya, ya. Sik. Sik, ya, aus, aus. Aus, ada bumi tuh. Austria. Austria. Banjar apa? Oh, sing banjar. Sing banjar itu. Sing. Tapi apa tuh cara ini? Oh, enjoy, enjoy ya. Ya, you toilet in the here. Yes, you understand? No? No? Yes, kalau no, lambaikan tangan. Lambaikan. You in the Bali, you, kubang kibang you. Rasanya kengkeng ya, cara itu. How many, how many? How many, bentuan, bentuan, kita main. Tadi banyak latih, kan, sih. Si murut, si segen, nih, Ci. Tapi ini ada banyak-banyak, ini memang ada ketemu jodoh. Si bilang main ketemu jodoh. Yé, ini mau kesempatan. Oh, gitu. Mumpung raga maan ngali mai, nah, ngigel maan, nah, ketemu jodoh maan. Oh, coba lagi, Ci, buka. Iya. Ada, Cek. Ini baju selam. Baju selam bawa masker putih. Oh, bawa masker ini nangis. Sing, cang ke mana nih? Ané ini sampai naik sini ini. Ané baju pink nih, oh. Cek, ini bapakné malah baju pink. Bapakné malah baju pink, lah. Sing, ini kayaknya baju pink nih. Awak di baju putih tuh. Pink. Sing. Baju pink nih. Putih. Masa putih? Putih. Oh, berarti seken lo. Nggih. Cinta tuh membutakan mata. Cinta itu membutakan mata, lo seken ya buta warna. Si alasan ya. Cek gitu. Aduh. Ya, siapa namanya? Putu. Kenapa? Nah, Putu? Putu adané. Putu ya? Putu. Putu. Si. Putu adané. Putunya? Putu sing nawang ya. Sing nawang, Putu sing nawang ya. Oh, ya. Boleh diturunkan maskernya? Nggak apa-apa, bentar aja. Oh. Oh, ternyata seken cewek ya. Kan meyakinkan. Pasti, pasti pengalaman loh. Baru buka masker ini, gitu. 50. Tapi nggak boleh, namanya siapa? Ah? Bulan. Oh, Bulan. Bulan dari ya? Enggak, enggak, Bulan sih. Bulan, Bulan, Bulan dari. Jadi paksa sih, Mas. Paksa dia gede senggen. Ini ada nih Bulan Diana. Ya, ibu, ibu sini nak makan nasi kan, ibu. Ini Bulan Diana kan? Nah, oh. Jelas sih Diana. Iya sih, itu maksud. Diana itu ada artinya. Maksudnya, gitu? Diana. Diana. Diam-diam mempesona. Ah. Dia ada samping. Dia samping, ya? Baju selam, masker selam. Hah? Tuh, mbok nih. Ya. Dianti. Maksudnya Dianti? Dianti, diam-diam menarik hati. Pulang. Jalan mundur ketemu tukang kayu. Artinya? Aku nggak bisa tidur mikirin kamu. Kenapa Wulannya cantik? Kenapa? Karena pasti perawatan, Wulan. Benar. Wulan perawatan kan? Ya, perawatan. Yang Wulan mau perawatan pasti pakai fresh care ya, pasti fresh care ya. Sing fresh care, skincare. Umum si fresh care sing ngangal. Gila besar, Wulan. Fresh care. Nganggo apa lagi? Skincare. Nganggo skincare pasti pakai Miss Glow. Ada Cina mimisan ES Glow. Itu dia harga Miss Glow itu sekitar 500 sampai 600. Mahal tuh. Mahal. Perawatan apa mahal? Wulan, udah punya pacar? Ragu soalnya lu kamera. Kalau kamu punya pacar, putusin sekarang, ya. Sini, sini. Wulan, Wulan, kalau mau Wulan sama Aji, Wulan, Wulan. Sini tuh, banyak pembicaraan. Aji Ketis. Wulan, kalau Wulan mau sama Aji, Ya, awal bulan, Ulan tak kasih uang 10 juta. Eh, sombong. Kenapa begitu? Pikir. Wanita cantik karena perawatan. Nu bajang itu deh. Benar. Kami nganten sing gaji perawatan, jelék obat gunanané, pamitra ci. Eh, ci awak-awak. Engkén. Nak pamitra, tetap ci. Engkén. Di pacang dasong lah mitra. Sukses, lu. Dia ini, dia ini, dia ini. Maksudnya engkén. Mitra 10. So. Jelék tuh. Mitra. Bilang, mau sama ci? Eh, jangan, jangan. Eh, jangan mau belang bungkem nanti. Sudah jadi kulit. Betul. Eh, bulan kalau mau yang awal bulan baru masuk tanggal 1 langsung 10 juta. 10 juta? 10 juta. Beli pres kan, skincare, sing. Beli perawatan pedicure, manicure, sing, sing. Manicure, sing. Manicure, sing. Awal bulan langsung uang 10 juta. Langsung 10 juta, shopping. Ah, sing. Hijau, mayah hutang ke BPJS. Eh, nyicil lah tangan itu. Mana sing mayah hutang, nyicil aja. Masa sih kita yang ini kalau aja nak rayu, rayu. Boleh dirayu? Rayu, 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 rayu. Satu buah pantun buat Ulan. Rayu, rayu, rayu. Minum jamu di pinggir kali. Cakep. Dekat kamu nyaman sekali. Baju batik indah warnanya. Cakep. Ulan cantik siapa yang punya? Ah, oke, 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 oke. Ikan hiu makan steak. Artinya? I love you, cantik. Sange, sange. Ini betul-betul sing kain berkembang. Maksud sih, di sosmed ane kene tuh sange ada. Sing. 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 Apa? Sarang yo. Sarang. Sarang, bungut si sarang. Ada si sarang tabuan, ada si sarang yo. Angsang ida. Apa, apa, tuh, maksudnya? Tadi di sini moci. Oh, ini moci, jago moci. Jago moci. Oh. Jadi, urusan lo? Minum jamu di pinggir kali. Apa nih? Dekat kamu nyaman sekali. Jangan bisa. Maju. Nasi jenggo isi cepek. Artinya mati. Yang pantun tuh, hah? Ada kata, ada arti. Ya, kenyataan, eh? Kenyataan, ya? Buat pemacanya? Iya. Beli nasi jenggo isi cepek. Artinya mati. Sing itu. Iya. Ini, ini, ini. Ciri khas Badung. Ikan lele di tepian ada tenguyuk. Artinya? Beli sing buat tele-tele nganten yuk. Eh, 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 sudah hijau, sudah beli masker. Beli masker. Ikan lele. Di tepian ada tenguyuk. Kami so. Maju. Ikan lele di dagang lalapan. Artinya? 7.000 sih. 7.000 sih. 12.000 aja nasi. Jadi sama mama itu sejuk pasang. Cikunak itu artinya, artinya. Ikan lele di dagang lalapan. Artinya? Beli sing bertele-tele lan mesakapan. Sange, sange. Kunci sange. Mesti ngomong. Boleh beli di ujang ini beli. Sekarang mas liputan bungut. Satu buah lagu buat Ulan. Nah, jangan baper ya, jangan baper ya. Ya, pasti. Eh, habis ini dolas melukat ya. Tapi melukat. Ya, ntar kirim aja nomor WA-nya ya. Atau di follow Instagramnya Mincau Gumincau gitu ya. Kirim nomor rekening juga ya, rekening listrik Bapak Setrum punggutnya. Oke, oke. Langsung, oke nih, guntingan gede. Satu buah lagu, Nano Biru buat Ulan. Wéh, ngudiang ditu? Tang obeng. Ngudiang apa? Musik. Oh, musik. Kolaborasi ajak penabuh. Oke, bro. Musik. Oke, siap. Wéh, ngudiang ditu? Tang obeng. Mai laku. Palu cepok. Bareng-bareng. Sekop, plester, sekop, plester. Wéh, ngudiang ditu? Tang obeng. Mai laku. Palu cepok. Bareng-bareng. Sekop, plester, sekop, plester. Wéh, ngudiang ditu? Tang obeng. Mai laku. Palu cepok. Bareng. Si magending prangat-prangat, wawe, wawe. Ucap itu, bunyi ngoyong. Masalahnya apa? Lanjut kan gending. Oh, lanjut. Lanjut deh. Wih, ucap itu kan bisa ngoyong. Ya, cuma deh. Lanjut nih. Oke. Abang warnané selem, paningalan dadua, kuping alusné karna panak siap, adané pitik. Wéh. Mai laku, bareng-bareng magending Bali. Wéh. Mai laku, bareng-bareng magending Bali. Wéh. Tiga gini. Cang bisa magending kéto. Cina magending. Apa warnané selem? Paningalan dadua, kuping alusné karna panak pitik adané siap. Bebanding. Panak pitik. Bebanding panak pitik. Bebanding panak siap adané pitik. Apa rencana? Panak pitik adané siap. Pilih situ. Oh, benar, Bo. Tapi benar. Benar, Bo. Pilih. Benar, Bo, pilih. Benar. Oh, benar, Bo. Ci nawang tabuan. Nawang. Tuh besesep gitu. Iya. Eh, besar umur itu. Ci aja. Sini kena ci nengah, ci. Ci rasa. Ada nih aku di Kadong Lanang. Kesuwen-suwen tadi Kedong Lanang. Benar. Iya. Tugas raga sebagai nelayan dia. Kan sebagai raga nelayan, sebagai raga koperasi. Belah sampenan. Belah raga sampenan beternak. Beternak céléng. Benar. Ubuh-ubuhan. Ubuh-ubuhan. Liu tuh. Galung tuh tahu. Jadi galungan ke 2 bulan. Benar. Jadi caranya panak gedé-gedé. Céléngé, oh. Tapi yang 50, Pak Idang jadi 103. 103? Oh. Apa? Ikan. Jani tawang ci, nyama-nyama, kau kan. Oh, takono, ikan. Takon, ikan tuh kemana céléngé? Oh, yang gedé-gedé. Yang gedé-gedé, Bos. Gedé langsung, orang ngajak cek dia mau keliwayat. Benar, mau keliwayat kan juragan. Ih, dia sudah céléng. Oh, yes. Benar. Jadi nyama-nyama aja. Oh, benar. Timpal-timpal. Wih, ada sudah sana. Oh, siapa yang bangun ya? Iya, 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 iya. Sekarang bebas, bebas. Pas sekarang. Cing udah. Ah, itu biasanya. Ada ci main drama nih. Kéné lumayan aja lu. Berarti ci raja tuh. Raja. Ci raja, Cak? Jajo. Nah, jadi kéné. Mapan satu pipe. Oh, satu pipe bungut. Ajak lima. Ajak lima. Ada nu takonin cang. Apa takon sih? Ini takonin jani. Bener. Nah, nah, nah. Wéh, nah. Hah? Eh, Sumendro ada. Iya. Né panak I Sumendro ada né. I Sumendro. Kané I Danu. Ih, tawang sini. Eh, tawang kan timpal masuk kané. Eh, kané timpal masuk, cuma mau pantes jadi kak, Ci. Maksudnya kak, ya mau timpal masuk, jak kak cangé. Ngomong, eh, Ci. Eh, kan, kan? Bisa ngomong. Ada cang sing bisa. Ah, pengen celeng. Eh, halusan kali kayaknya. Pengen celeng. Betul, Bu? Berarti foto honor, berarti. Hah? Berarti sip. Oh, nah, aku, nih, coba tak, nih, bisa ngomong. Dut, Dut. Usan kan teka uling di anu, apa to adané di kanan celéné? Boko-boko celéné. Suba moko-moko. Oh, suba moko-moko. Kita sone kakak deh, yo. Kakak, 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 Teo. Ya, kakak, kakak, tolong, kakak, tolong, tolong, tolong. Moko-moko, celéné. Celéné suba moko-moko. Ya, kayak tasone baju kakak bakarannya. Nah, ih, nah, Flores nih. Eh, asli kedongan aku kejo. Oh, ini kedongan nih. Oh, sekarang mau moko-moko. Adi cai berang. Eh, kan? Pas. Céléng moko. Céléng moko, yo berang ke nani. Pada saat pemain céléng nama, betul? Cai bareng makan satu céléng. Eh, yo, neng lah penyakit, teman ci. Eh, penyakit maksudnya? Nah, penyakit bawaan. Eh, oh, penyakit bawaan ya? Oh. Keras penyakitnya. Ya, bawaan, ngerti sih bawaan. Bawaan maksudnya? Bawa, bawa. Itu kan penyakit bawaan, loh. Apa? Mulai ini. Sekarang, eh. Sekarang, sekarang mau makan apa, céléng? Apa? Suba. Apa ini bang nama? Oh, Bang Dadang. Bang Dadang. Si Gonggong, di Gonggong. Bungut si di Gonggong, di Gonggong. Biasa dong. Di Gang, di Dongak, dongak. Aduh, Gonggong. Gonggong, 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 Gonggong. Motor. Yang di Gonggong kena jimer. Oh, jimer. Jimer. Udeng, udeng, udeng. Udeng, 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 udeng. Si jeneng. Aneh. Nih, nih, demen nih, kayak. Nah, sing ada ngomong nih, Sani ngomong. Men suba ngetek. Dah, dah. Eh, jangan WC, udah. Melihat WC. Menjepit ngomong. Sange, sange. Sing, sarange, oh. Oh, oh. Sarange. Oh, oh, tetap ada. Oh, sampun. Nah, lu gitu munyi. Hah? Sampun. Iya, iya, Ken. Ketemu canggotan saya daya di Ada tak boleh tuni dok ke WC. Udah. Ngecek. Oke. Andainya lepasin, Cang. Cang, lepasin, ini nggak nepuk. Eh, anu, boleh. Coba keras deh, Nek. Angin ada aneh. Yang sari. Jadi? Ah, tadi, teko enjel atau sing nani, mas suntik. Tapi mas suntik, Mas. Formalin pangawet. Ih, tapi sing ada ke mau, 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 mau makan. Mau, mau makan nih. Bikin apa? Oh. Dua, cak dua. Kita nak, kita gitu. Udah ngapian sih yang ngomongin. Kita kan masa beda apa? Dua ngomong dah. Masa gitu. Jadi kan ini cara. Ini kene yang dulu sekarang gua gede-gede. Gua sekarang lu kalian, eh? Kalian, eh? Jadi, Lanjak kamu makai, makai wayang. Makai wayang. Ah. Ajak bareng-bareng kamu. Padahal ada jadi. Kan? Masih banyak kali lebar, kemarin yang luas, nih. Jalan, jalan. Nah, jalan. Yuk. Yuk, buka, buka, nah. Pasti mara bangun nih gini-gini tuh. Bener. Ajak lebih pis dia repot sedang. Iya, mirip. Mirip. Aman, aman, aman. Ini pasti karya hidup garasi nih. Maksudnya nih? Ini Ratu Sumedang nih. Kumisnya gitu tuh. Eh, ci kan ngaba motor mai. Apa? Dia bilang sedang motor ci kumisnya apa? Eh, ninja ibu. Eh, Bos. Iya, ngelem-ngelem nih, cai. Bos, sekarang nih, kayak aku. Hah? Bos, cek berangkat dulu sih, ngantuk, Bos, dulu. Iya. Bos tuh sing lagi pelih. Sing lagi pelih. Harus benar. Harus benar. Bos. Ayo, nih. Iya. Kadang-kadang harus, Bos. Ada, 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 ada. Sing, yang atletis kan dulu. Sing, yang atletis. Orang motor keren gitu. Orang motor pasar dulu. Nih, bos buangan gizi. Buang gizi ya? Buang gizi, tepuk ci, nah. Ci ngawang-ngawang nih, ci ajak bos. Ngeri. Yadiastun ci senior di sisi nyén kuasa ini. Eh? Oh. Eh, senior di Sobangan. Sobangan, senior Sobangan. Eh, ke gunung pakai bros. Artinya? Untung nih, bos. Yang macam-macam, jadi. Ke Bondang misi tapio, misi gula, misi minyak. Artinya kena bu rujak. Ini benar. Cok. Eh, eh. Gua kawan ke PKB, benar. Umah kapan ya? Apa, apa? Mangsit, Bos. Bos, ya, ini. Jangan bener sih. Eh, nyén sing nawang nih ngelek-ngelek aji dia. Nyén. Liu nak bebalik. Bener. Yang lebih nak bebalik sing di PKB ada di PKB. Eh, makanya wayang dijago. Loh, ampun, Kang. Sudagar paling sugih di bumi Kedung Ayam. Iya. Kéngkén Sudagar paling sugih bener-bener nih. Ijo nggak percaya. Ci sing ngerti. Iya. Yang saudagar, hah? Sikuda, mau sibuk di doang pipis. Bener. Ensang makan. Sini, sini. Gampang. Oke. Pada saat céléngé ngamah, bekal wayang bareng makan sampai céléngé. Eh, nawang ci, dia bucin. Nawang. Iya. Ala kok saat bohong, eh? Umur sawah tinggi, nyak ci potong gaji. Ya? Eh, dua aja tuh. Asal bangun orang-orang aja, bos. Nanti cilak. Bono. Bono yang mau potong. Nah, gua potong dari angsa, kan? Gaji potong. Pulau itu, pulau yang macam-macam ya, bos, potong nanti. Jadi? Jadi. Oke, berasa jadi barang lah. Jadi, ini kan bukan apa kalau ya. Aku udah, Bos. Hah? Udah biar celeng. Ada. Kuman. Eh, yadiastun bener nih. Eh, sedangkan celeng, ada celeng, kalau belum celeng, nah, ada belum celeng, masih ada cara bos dulu. Ya, ada penyakit, rasa di dalam orang apa, kecil, kok wayang. Iya. Rasa kuman, kuman, kok. Belum mati, kecil, pegawai, cai. Ngalih, panak buah, bang segar, mencari cai, pecah, semua. Eh, lu pecah nih, lu pecah nih, lu ada bandingin pecah, kok. Nih, gas, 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 gas. Ayo, cai, itu. Cai, itu, cai. Di bawah satu, sih. Di bawah satu, sih. Susah, susah. Hei. Eh, ada sepak bola nih. Eh, sudah boleh. Lu sekarang. Awang cai nang udah aja. Beliau mau ke cai sama ini satu. Ye. Nah, tapi, tapi. Muda nak jadi seorang cai. Apa sih senang bahasa cai itu? Tapi apa cai? Iya. Berpikir dia apa, yo? Eh, dia nalih bahasa Bali, cai artinya apa? Cai. Cai? Kamu. Cai artinya kamu. Nah, ya, yang kedua. Ya, cai kamu. Ah, yang kejang-kejang, pendek, ha? Yang kejang-kejangan? Alih ke bahasa Sunda, Sunda kecil, Sunda besar. Sunda kecil, Bali. Sunda cekor, isi nasi. Eh. Sunda, Sunda, Sunda. Sunda, Sunda. Oh, Sunda. Oh. Bahasa Sunda, cai artinya yé. Cai artinya yé. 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 Yén ben ngejohan. Ngejohan. Ke Cina lagu. Yé. Cai, ci gitu namanya. Ci. Energi, kekuatan. Oh, yén kok ci. Cai main aja lagu ada energi, ada kekuatan di pada dengan cai. Lah, tahu nih lu kayak ada pipis. Ini jangan maksudnya kayak ini. Oh, bener. Karena ada raga, ada energi, raga ada bekerja. Bang Bos tapi pipis. Bos ada ngatur. Benar. Dan di luar, di orang besar di Jepang. Di Cina. Di Cina, cai. Hah? Yang di luar negeri. Di luar negeri. Yang you. You. You tuh. Kamu. You tuh kamu. Yang di pasar. You, you. Ah. Cina, ayo, itu. Ini, Bos, masalahnya ini, Bos. Nah, tuh, ini, Bos, ini siapa yang itu jalan pertama-pertama? Celengé pada saat berternak tuh berbeda. Sampun makejang bokoh-bokoh celeng terceleng. Iya, iya, gaji dari. Iya, sampun dari kamu, sampun. Siap. Yang sekan gedé-gedé nih, ada dah. Komisi. Komisi. Terus? Mangatus tali. Ah. Mangatus tali. Mangatus tali. Oh, mangatus tali. Dia masuk bos. Ini malu. Oke, mangatus tali. Mana mangatus tali? Udah. 500 keriting. Pelih, pelih. Pelih 500. 500 tali, 500 tali. Ya, malu, oyong, sekarang besar. Betul nih. 500. Betul. 500. Sekarang. 500. Siapa ada nih? Tali. 500. Tali. Ya, ya. Ini loh. Ada lepas raga dulu. Sebenarnya Tawang Ci, oke. Raga aja makejang loh. Aduh. Yang ada yang bos. Ini apa nih? 500, ini balik, ini apa? 500 balik. Apa caranya? Gini caranya. Saat bohong nah. Kucingnya apa sih? 500 ini. John, apa beli ya? Apa kita nih? 500 kali. Iya. Ini artinya iya, di PKB, naruh menjelang kan 10.000. Apa 500? Ngawang-ngawang gitu tuh. Nang lé, céléng menu, nang lé. Jago, jago, jago. Oh, oh, oh. Bang Tawang, céléng, maya céléng siap. Tadi mesti goyang-goyang, céléng. Si tadi ya, anu nih, oh, cepet pun ya. Jazz. Lo bisa betul ya? Oh, yes. Nih. Ini tenang, ini tenang, ini konsentrat nih. Dana anggo meli vaksin masih anggo korupsi cina. Nang juga kita céléngé. Eh, né ci yang vaksin, orang meli tatak vaksin sing beli nasi padang, oh. Masalah, masalah. Beta sumbi baju kakak, bakaran. Tuh. Keng, cik, benar, cik. Eh, hijau, hijau. Ini si bilang ngomong, cakep, cakep, cakep. Kéngkén nih, kéngkén, adi bisa mati, céléng. Jangan bingung, man. Kéngkén caranya jadi masalah. Makan gaji buta, si zaman ini, nih. Nih, nih, gaji lagi gimana? Kok sekarang bang sini, halo? Kéngkén, so, kok sekarang bang, halo? Vaksin, gua mau vaksin. Obat, vitamin. Tapi bisa bangku, ya. Jangan bisa gitu. Hah? Jangan tegang, terus ngawur. Apa yang dimaranang, ya? Ini caranya ini. Ini masalah. Yang ini bisa buang kok, kalau kan buang. Aman semua buang. Nih. Coba bang vitamin. Vitamin, mau vaksin apa? Mau vaksin bisa mati. Nah, itu masalahnya pada saat mati itu sing nyaman-nyaman, yuk. Kéngkénné nyaman-nyaman. Jadi bisa mati masih sana kok. Minco, Ibu. Nih, ya. Yén suba kéné penadin bumi, ya, makejang céléng nyo mati. Bener. Paling melah ke jalan kemu tangkil. Bisa, kita ke pasraman, kagak bumi. Ujang, ujang kamu ngalih céléng. Gil. Nah, gil jero mekel, ya. Oh. Jero gedé, ya, itu. Oh, gitu, Mas. Mana nih? Mana, mana, mana? Masih pakai kali lebar, nih. Masih, ya. Apa, jero, aku penglingsir itu di. Ini harus bareng, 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 bareng. Ayo, kosong dulu, kosong. Céléng apa, ulian apa? Ulian céléng. Oh, makejang céléng mati, céléng. Buung zaman dulu. Waduh, ada céléng, ada céléng mati, buung. Mati, mati, mati. Buung, buung, kalau mati. Mati. Masih céléng, masih céléng. Apa mati? Aku tuh masih céléng, masih céléng. Hah? Masih céléng. Mirip. Pesan sang. Dia bilang yang lain, pesan, pesan cedek, céléng. Nah, kalau ya, ya, semua ya. Dia ané mengurus-ngurusi semua céléngnya itu, niki yang dia teman apa, yang tua ternyata si paling lama. Oh, sing bang lama. Sing bang lama. Oh, jelas ya, céléng, sing bang lama. Nggak tuh bang apa? Jadi mana? Jadi itu bang apa, bang tuh, ya? Bukti nih, ini céléng. Ini kan benar nih, bang. Nah, itu apa masalahnya? Ini bang apa? Eh, céléng. Pakai pengertian iki. Iki apa cara bingung iki? Asal kok beda bulat ada kata. Ini pengertian iki, malah. Aji, aduh, bisa bakal wayang mati besok. Serius, serius. Duga sawayang maan hasil. Hasil uli atur céléng itu, dén waé bekal wayang, kal wayangnya, kal apa wayang batu. Ingat, yang ini empat hasil ngadep céléng, aku sangat tuh kayaknya. Tuh, tuh manusia wayang. Mau beli mobil apa roda tiga? Iya, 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 suka dadi bos. Nyidang lantas bisa. Déwala yén suka ya sakit, mara ya umat ya. Mangkin, mangkin, ini kaya mengkaya. Yén cara sinongane yén makan, dadi marwadan mengkaya mana hasil liu mengkaya makan. Yén dadi bagi makan. Pang sing dia makan. Timbal sing lantas makan. Mungkin ane kalatur yadnya lantas sing ada sing. Sing. Dia mana dia yang ada rugi kalau ya. Terus saya membantah cika, baik. Tanah ini lagi, baik ini cika ya. Sing elek sing mati. Rugi. Ya, nyawa dia. Sing separuh mati. Orang mau sama orang. Duga sing masuk. Ijo apa? Ijo apa hasil? Kesupane manis, sakit Betara. Di kok jadi sakit, sakit. Kok jangan kena di hati, baru Betara, Ratu Betara. Ijo yang masih. Tuh, kok begitu sakit udah enak kan, eh. Botol. Ini, ini, ini. Pasti, pasti, pasti. Silakan kami berdua. Bangsa ulah nas apa siap ada nas apa boleh apa lewangan sing lantas ken semua dadi dia ini jadi Mapan adone kaliku riwang wang lo sing gawe angkale. Duha sira dalem batis. Aduh, ane pada tampak ujang lang sida nang hukum di tanah. Ane jani. Oh, soda itu sing dalem madan laklak tapin. Ah, ini, ini, ketuker, ketuker. Hei. Iya, laklak tapin. Apa? Ketuker. Apa? Geding batu beding makejang. Eh, laklak tapin. Milih, milih, misi, misi kopi. Menangnya, menangnya, menang. Eh, sebatang itu laklak tapin. Laklak tapin. Sing jaman urip mampu laklak tapin, iya pribadi laklak tapin. Dot ada perasaan. Duh, aku bukan wani mati. Sing dadi laklak, beli wani, ora atur. Aduh, tali, aku mau nadakin, aduh, pikir, aduh, pikir. Duh, aduh, jadi. Oke, itu kan halo, ketekan TV aku. Sini, sini, makan, aku makan, aku makan, aku makan. Oh, bisa. Oh, aduh, semua itu. Tapi itu Laklak pinang toya, abe pinang toya, waduh, pinang toya. Oh. Laklak tapin itu simbol, simbol. Iya, ya, sampun kinten, ya, nanti punya salah, jadi sama-sama contoh salah, salah, kita ambil. Benar. Jadi, kalau kalian, ya, sudah bilang lagi. Tadi, Pergarapan pantas tadi. Wang sida yang mesti yen iraga kangaturan-aturan, mangada mesti batin iraga pinaka jasa. Bos sangkan luas iraga ngaturan-aturan, apa ini? Ijo, ijo, sang ini aneh lagu, sepanjang apa? Oh, itu nih, Cok. Jadi banten ya beli, nah, lo beli. Apa? Tapi raja kan ada, sing ada. Nah, tuh. Ada, tapi apa, tapak lima, tapak lima. Bener. Yang murah, ayo, ayo, murah, pasti murah. Saya, saya. Jalan, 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 jalan. Dulu, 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 dulu. Siapa sih? Yakin nggak? Aduh. Sampun tiang Ida Dané sareng. Itu betul. Mapan suba madan danu mangda galak, pan solah, pasolah, tegarang tiuk cenik malu dadong, tiuk cenik, tiuk cenik dadong. Napi nika Jero Wayan? Utik-utik malu dadong, utik-utik dadong. Nggih, yén sapunika, pojok selem Jero Wayan. Lho, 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 apa-apa to pojok selem dadong? Pirengang, pirengang Jero Wayan. Oh, nah, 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 lén kéto, lén kéto, jalan, jalan, jalan ke pasih, dadong ke pasih. Napi nika? Lautan, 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 dadong lautan. Jero Wayané mangorah. Jero Wayané mangorah. Dong sing nawang lek, dadong sing nawang lek, sing nawang lek. Lek mati, mati, nganggo batu metu bakso. Ini, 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 ini. Aduh, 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 langsung yang jangan ada. La, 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 mapan siki. Ngiring, ngiring Jero Wayan. Masa déwék yang Jero Wayan. Lagi haratu berani sayang. Patung wangi dulu, kilang langkung, kilang mas. Gila, gila, dong, gila, gila, gila. Buana untuk menuju ke panggung guna melakukan sesi foto bersama.